ご案内いたします。客室乗務員は安全業務を行います。恐れ入りますが、お手伝いが必要なお客様は後ほどお知らせください。Cabin attendants will conduct safety duties. If you need an assistance, please be for a moment. Cabin attendants stand by the door. 業務連絡です。Cabin attendants please slide bar.皆様、ドアが
いらっしゃらないので、11時もご利用いただきありがとうございます。お席にしてお隣ベッこの飛行機は ANA とスターアライアンスパートナーの合同社式でございます。離陸後成田空港までの飛行時間は12時間30分を予定しております。この便の機長は遠藤、チーフパーサーは神戸でございます。ご用がありましたら遠慮なく客室乗務員にお知らせください。アメリカに到着または出発する航空機内での喫煙は法律で禁じられています。またファーストクラス、ビジネスクラスご利用のお客様にご案内いたします。座席の扉はベルト着用サインが消えた後お使いになります。ただいまから非常設備をご案内いたします。皆様ご覧ください。Dear passengers, welcome on board ANA, a member of Star Alliance Flight 11 for Narita. This is the Corsair Flight of Star Alliance partners. Our flight to Narita International Airport will be 12 hours and 30 minutes. The captain in command on this flight is Hiroyasu Endo, and chief passenger is Tomoko Kanbe. Please let us know if you need any assistance to inform you that enjoy the flight is ours. May I remind you that smoking on board aircraft arriving at or departing from the United States is prohibited by the United States regulations. For business class and first class passengers, you may use the seat door until the captain turns off the seatbelt sign. We would like to change the safety features of this aircraft, so could you please have your attention? Thank you.
点のしおりをご覧ください。 Please look at the safety instructions card in your seat pocket. お手伝いが必要なお客様はお知らせください。その他ご質問がありましたら客室乗務員にお尋ねください。 If you require assistance or have any questions, please contact a cabin attendant.
have